partner dwi'n gweithio I wasg atebol. A digwydd bod croeso I chi I ddigwyddiad cyntaf atebol yn yr Steddfod amgen, a da ni'n falch iawn, wrth gwrs, o gefnogi a chyfrannu at yr arlwy gwych o ddigwyddiadau sy'n digwydd dros yr wsos nesaf a sydd bod yn digwydd wrth wsnosa erbyn hyn. Da ni yn mynd I sgwrsio am chydig bach heddiw am llyfr newydd spondanllu sy'n yn cyrraedd, croesi bysaf yn cyrraedd Pencablus atebol yn Aberystwyth, yr HQ fory, sef diwrnod ola mis Gorffennaf, a fydd allan yn y siopa ac ar y gwefan I gyd erbyn wsos nesaf, sef Trio ac Antur yr Steddfod, y trydydd llyfr yn y gyfres trio gan Manon Steffan Ross. A dwi'n falch o ddeud bod fi yn cael cwmni dwy hyfryd iawn I sgwrsio, sef yr awdures Manon Steffan Ross a'r actores a'r gyfarwyddwraig Fion Bowen. So diolch I chi am ymuno efo ni. Diolch. Wel, tua 2 flynedd yn ôl dwi'n meddwl, Manon, nathon ni gyhoeddi y ddwy gyfrol gyntaf yn y gyfres, so dyma nhw, so Trio ag Antur y Millennium a Trio ag Antur y Castell. A siŵr bod yn anodd coelio bod yna 2 flynedd wedi bod, a dwi'n gwybod bod yna lot o blant ledled Cymru a thu hwnt yn edrych ymlaen yn eiddgar I gael y trydydd yn y gyfres. Ond, be ydy cefndir Trio o lle ddoth y syniad? Wel, nes I wneud gwaith I atebol digwydd bod o gyfieithu llyfrau Enid Blyton, Famous 5 I 5 Prysur a Secret 7 I 7 Selog. A dwi'n fan o lyfrau Enid Blyton, ond o'n i'n meddwl am I greu rhywbeth mwy ysgafn, mwy gwirion. So tasa ti'n cael criw anturus fatha Famous 5, ond bod nhw yn ofnadwy yn be maen nhw'n wneud. Felly, maen nhw'n chwilio am y cliwia, maen nhw'n cael cliwia anghywir bob tro, ond bob dim maen nhw'n meddwl bod nhw'n ofnadwy o dalentog am wneud un peth, ond go iawn, dyn nhw'n nabod I talent yn hynna. A wedyn, wbath gwirion ysgafn oedd yn mynd I wneud I bobl chwerthin yn uchel. Felly mae Trio yn griw o 3 sydd licio mynd a cael anturiaethau a chwilio am ddirgelwch. A di pethau byth yn mynd fel ddylia nhw, ond yn y diwedd rywsut maen nhw'n manegio achub y dydd. Ie, yn sicr, da ni wedi gweld yn y ddwy gyntaf lle maen nhw'n mynd I Antur y Millennium, sydd sledig ar Antur sy'n digwydd yng nghanolfan y Millennium, ac Antur y Castell sy'n digwydd yng Nghastell Gaernarfon. A da ni wedi dod I nabod y cymeriadau yma, sef Clem a Derek a Dilys, neu rhaid I enwa llawn nhw, Clem Clyfar, Dilys Ddyfeisgar a Derek Dynamo. Maen nhw'n gyfeiriadau doniol iawn, fel ti'n deud, ond maen nhw'n ofnadwy o hoffus hefyd, dydyn. A fel lot o dy waith maen nhw'n wreiddiol iawn hefyd. Dwi rili eisiau gwybod, ydyn nhw'n seiliedig ar rywun, neu lle ddoth Clem, Dilys a Derek? Wel, mae Clem Clyfar yn meddwl bod o'n glyfar ac yn gwybod bob dim, a mae'r ffeithiau mewn o bod yn anghywir. Mae Derek Dynamo yn meddwl bod o'n gryfach ac yn gyflymach yn fawr, but dydy o ddim yn gwbl. A mae Dilys yn meddwl bod hi'n ddeisgar ofnadwy ac wrth gwrs dydy hi ddim. A dwi'n meddwl, y peth anffodus ydy mod I wedi wastad wedi deud am yng ngwaith sgwennu ydy bod yna chydig bach yna fi. Mae'n cymeriadau. A mae hynna'n sicr wir fan hyn, de. Ie, dwi'n meddwl, yn anffodus, allai bod yna chydig bach mwy o'na fi na swn i'n licio meddwl. Ond hefyd, o fod yn darllen y llyfrau hen ffasiwn antur yma, dwi'n meddwl yn eitha aml mae'r cymeriadau mor hyderus yn eu talentau hynna. Allai bod yna chydig bach o tynnu blewyn o drwyn wrth meddwl am y llyfrau yna. Os gen ti hoff gymeriad? Dwi'n meddwl mae'n hoff gymeriad wedi Clem Clyfar. Achos mae o jyst yn dod allan efo ffeithiau sydd yn hollol anghywir o hyd. A dim jyst bod nhw'n anghywir, ond maen nhw'n wirion bost. A be dwi'n licio amdano fo hefyd ydy mae'r ddau arall yn derbyn yn gyfan gwbl o be mae o'n ddeud yn wir. Felly mae yna ryw anwyldeb amdano fo. Dwi'n gobeithio bod o, bod o'n ddoniol, dwi'n gobeithio bod o beth yn gas, yr hiwmor. O na, o'n i'n siarad o'r un wrth yma ac oedd y plentyn wedi gwisgo fyny fel Clem ar gyfer diwrnod y llyfr a bethau. So'n amlwg, maen nhw wedi dal dychymyg plant. Ti wrth y bodd yn sgwennu llyfrau ar gyfer plant yn dweud? Ond dwi'n wrth y modd. Ti'n jyst cael hwyl, rhyddid llwyr ydi o,
i fod mor sili a phosib. So dwi wrth y modd efo gwaith Roald Dahl, David Walliams hefyd. Yna jyst rhywbeth mor rhydd amdano fo, a fedri di fynd ar ôl unrhyw beth. Mae plant mor onest pan maen nhw'n darllen. Os di joc ddim yn gweithio, na nhw jyst ddim chwerthin, na nhw ddim falsio. A wedyn mae sgwennu llyfr fel yma i wneud i bobl chwerthin. Mae'n gamp, da. Nes i sgwennu'r gyfrol newydd Antur y Steddfod chydig fisoedd yn ôl, a wedyn i gadael hi am eitha hir, ac o'n i wrth modd pan gallai'r problemi, achos o'n i'n meddwl bod o'n ddoniol. Felly dwi'n mawr o beithio bydd bobl eraill, achos dwi'n mi fod i sgwchwerthin ar yn jocs yn hyn, ond mi ydw i yn gwneud. Ond fel o'ch chi'n sôn, mi allai ddangos clawr i chi, clawr Antur y Steddfod, a dyma fo, dwi'n gobeithio bod chi yn ei weld o. Hyw Aron sydd wedi gwneud y lluniau, a mae yna luniau drwyddo fo, drwyddi draw yn does, lluniau lliw lle. A maen nhw'n wych, maen nhw'n cyd-fynd yn llwyr efo'r hiwmor a'r gwreiddioldeb sy'n digwydd yma. Be wyt ti'n gallu ddeithio ni am y stori newydd felly? Wel, mae'r stori newydd, dwi'n trio wneud y llyfrau gyd efo cyd-destun, o fewn cyd-destun Cymreig. Wedyn, wrth gwrs, gennym ni Ganolfan y Millennium, a gennym ni Gastell Caernarfon a rwan, gennym ni'r Steddfod. Ond fel ti'n dweud, mae Hyw yn gwneud y darluniau. Maen nhw mor ddigrid. Tasa ti'n cymryd nhw allan o'i cyd-destun yn llwyr, dwi'n meddwl fysa jyst yn codi gwen. Mae nhw jyst yn taro'r hoelan ar ei fain bob tro. A mae Antur y Steddfod yn hanes amdan y tri yn mynd i'r Steddfod, ond achos bod nhw, does am llawer iawn am eu cefndiroedd nhw fel cymeriadau, ond dydy dau ohonyn nhw heb fod i'r Steddfod erioed o blaen, wedyn pan ni'n cael esboniad o be mae'n feddwl a beth sy'n digwydd mewn Steddfod, a mae yna rywun wedi dwyn y gadar yn y llyfr. Felly mae rhaid iddyn nhw fynd a trio, chwilio am y gadar a dyfalu pwy na ddwyn y gadar. Wel, dwi'n edrych ymlaen yn fawr i ddarllen y llyfr yma. Fel o'n i'n sôn, da ni'n gwybod bod yna blant wedi darllen y ddau lyfr gyntaf ac yn edrych ymlaen ar gyfer y trydydd. Mwyn, maen nhw'n llyfrau perffaith ar gyfer hyrwyddo'r darllen pleser, achos dyna ti isio darllen fod i blant. Da ni'n edrych, maen nhw wedi cael targedu plant 7 i fyny, ond dwi'n gwybod bod yna blant 5 a 6 oed yn mynd i fod yn mwynhau, ac hyd yn oed iau y straeon hefyd. Mwyn dathlu bod y llyfr newydd yn dod allan a dathlu'r gyfres, achos da ni fel gwasg wrth yn bodda bod ni'n cael cyhoeddi'r gyfres yma, achos mae mor wych, a fel ti'n sôn, mor Gymreig i natur hefyd. Da ni wedi, dwi'n gwybod rei o'ch chi wedi clywed, da ni wedi lansio clwb wsos dwytha, sef Criw Trio, ac os allai ddangos i chi y logo, eich bod rei o'ch chi wedi gweld o hyd y cyfryngau cymdeithasol, so dyma fo Criw Trio. A'r syniad sgynna ni tu'n ôl hwn ydy bod o'n rhyw glwb darllen eitha cyfrinachol, eitha cool i blant. A da ni'n deud rhwng 5 a 12 oed mwyn cympasu yr ystod eang o oedran. Mae hwn yn gallu apelio at. A mi fydden nhw pawb sy'n aelodau, mae am ddim i ddod yn aelod, am pawb sy'n aelodau, mi fydden nhw'n derbyn pecyn croeso yn y post, ac e-bost efo gweithgareddau, rhyw gystadlaethau, a cynigion arbennig ag ati. So da ni'n falch iawn gada gan y tad i Manon i gael cychwyn y Criw Trio yma. Da ni'n falch iawn hefyd o pawb sydd wedi cyfrestru. Da ni dros 70 aelod yn barod o Gymru a tu hwnt i Gymru. Felly, os di unrhyw un eisiau cyfrestru a dod i glwad popeth, ac eich gawch chi ambell i beth special a rhyw surprise bach gen Manon a Clem, Dilys a Derek yn ystod y flwyddyn sydd ddod. Fysa ni wrth yn fod, wrth gwrs, yn cael mwy o aelodau. Ond rhywbeth arall da ni wedi bod yn gweithio ar dros yr wythnosau diwethaf ydy y lansiad swyddogol ar gyfer y gyfrol. A mae hwn wedi bod yn gyffroes iawn. Mae'r dair yna ni'n gwybod, da ni wedi cael lot o hwyl dros yr wythnosau diwethaf yn trefnu a rhoi rhywbeth at ei gilydd sy'n hollol unigryw yn y Gymraeg. A dwi'n meddwl y tro cyntaf rhywbeth fel hyn gael ei wneud yn y Gymraeg. Dwi'n gwybod Manon os ti eisiau sôn chydig bach mwy am y cefndir, mi na i rannu'r poster i bawb gael gweld hefyd. Mae'r holl syniad tu ôl iddo fo, pan nath ni ddechrau trafod o'n ni'n gwybod am be oedden ni'n sôn. Mae o mor newydd a mor ddyfeisgar y syniad ei hun. A bedio ydy bod o'n sioe rhyngweithiol sy'n digwydd dros Zoom, a wedyn da chi'n cofrestru i fod yn rhan o'r sioe,
Da chi'n cael cliwiau dros e-bost cyn y sioe. A wedyn ar y noson, da chi yn cael holi y rai sydd dan amheuaeth o y tro yma ddwyn y goron. A wedyn mae gennym ni actorion, da chi'n cael eu holi nhw, da chi'n cael holi unrhyw beth iddyn nhw. Wedyn wrth gwrs mae sgriptio unrhyw beth fel hyn yn ofnadwy o anodd, achos da ni'n gwybod pa gwestiynau sy'n dod. Ond mi gewch chi gwrdd a clem clyfar ar rhai sydd dan amheuaeth. A wedyn, ie, antur ydi o, dweud y gwir. Mae'n antur bach ysgafn, od iawn. Ond mae'n beth braf ofnadwy, achos dwi'n meddwl bod ni yn y cyfnod clo wedi trio wneud lot o bethau dros Zoom, a wrth gwrs, da ni gyd i arfer efo Zoom rwan. Ond yn ogystal â hynna, da ni'n gwneud quizzes, a da ni'n gwneud gwahanol bethau, ond mae rhan fwy o'n nhw i oedolion. A mae hwn yn rhywbeth mae plant hefyd yn ogystal â oedolion yn gallu eistedd lawr, a dim yn unig i wylio fo, ond cymryd rhan yn fo. Na'n sicr, da ni wedi cydweithio fel atebol efo y Steddfod amgen ei hun, efo tîm Anon ac hefyd efo yr actorion. A dyma lle dwi'n cael dod â Fion arall i fewn i'r sgwrs, sef Fion Bowen. A Fion sy'n mynd i fod yn cyfarwyddo, neu sy'n yn cyfarwyddo y sioe yma i ni, a hefyd yn un o'r actorion. Felly, Fion, dwi'n gwybod oedd o'n hollol random pan nes i ddod ato ti efo'r syniad yma. Sut mae pethau mynd? Wel, ni'n cael lot o hwyl, a fi'n credu dawn ar her i ni fel actorion a fel criw yw cael yn union beth oedd man yn y disgrifio nawr, yr ysbryd yna, y dwlu yna, yr hoffter yna, yr cymeriadau. A dod â hwnna at ei gilydd a dod â fe a cyflwyno fe i'r gynulleidfa rhai fydd gyda ni yn gwylio ni ac yn rhan o'r antur gyda ni. Felly dyna'r her i ni ac wrth gwrs yn ogystal â fod yn actorion ar y pwynt hyn, i ni'n trial fod yn dechnegwyr hefyd a trial gweld beth mae Zoom yn gallu wneud a ddim yn gallu wneud, a gweld le mae'r problemau a sut ydyn ni'n gallu hwyluso yr holl brofiad trwy ddefnyddio ein profiadau technegol ni. Ac yn sicr, da ni wedi bod yn dechrau, da ni wedi dechrau rhyddhau, mae'n ddydd Iau heddiw, so fydd y trydydd fideo, so da ni wedi rhyddhau fideo ar gyfer pob un o'r cymeriadau sydd o dan amheuaeth. A wedyn mae heini i gweld yn barod ar yn cyfryngau cymdeithasol ni a cyfryngau cymdeithasol y Steddfod, os da chi eisiau mynd i gael golwg, a fyswn ni'n awgrymu i chi fynd, achos mae'n werth dod i nabod y cymeriadau yma. Cymeriadau newydd yn ddim anodd, ti'n sôn bod ti yn falch o gael creu cymeriadau newydd i gyd fynd efo'r gyfres. Mae wedi bod yn brofiad mor hyfryd i sgwennu hwn a cael, bod chdi wedi dod ar syniad i fi Fion, a wedyn bod fi wedi gallu mynd efo fo a creu'r cymeriadau newydd yma, pwy fasa'n dwy'n Goron creu nhw. A wedyn bod nhw'n cael eu castio'n syth, a dwi'n gwylio'r fideos yma tro cyntaf ar un pryd a chi, ac yn meddwl, mae hyn yn anhygoel, achos dyna'n union pwy oedd yn ymhen ni. Mae o'n gymaint o treat fel awdur i gael gweithio yn y ffordd yma. A cydweithio efo chi'ch dwy a Sioned o'r Steddfod hefyd. A wedyn Fion, mae gen ti actorion da iawn yn actio efo chdi hefyd yn barod ar gyfer y penwythnos yma pan fydd hyn i gyd yn digwydd. Dyn, maen nhw'n dîm gwych a ni fel sponges ar hyn o bryd, achos rhan o'r her i ni wrth gwrs yw bron herio'n gilydd a trial cwestiynu'n gilydd yn y cymeriadau i weld beth allai gael ei ofyn, a fyddwn ni byth wedi gofyn yr holl cwestiynau mae'n siŵr y gewn ni cyflwyno a nhw dros cyfnod y perfformiadau, ond i ni gael dechrau creu, rhoi dyfnder a'r dwlu, wrth gwrs, i'r cymeriadau, a roi'r stori a siap i'r holl beth, fel bod ni yn rhoi gymaint o wybodaeth a rhoi gymaint o hwyl a phrofiad pleserus yr rhai fydd yn rhan o'r siwrne a'r antur gyda ni. Na, dwi'n edrych ymlaen yn arw, penwythnos yma, a fel ni'n, eich bod pobl ddim yn cweith deall ydy, mae yna fersiwn i blant a theuluoedd sy'n digwydd am 6 gloch, nos Sul, nos Lun a nos Fawrth, ond mae yna fersiwn oedolion hefyd ar y nos Lun a nos Fawrth am 8, a mae Manon, ti di addasu chydig bach ar y sgript ar gyfer hwnna, os dwi'n iawn? Do, dwi'n meddwl achos bod o am y Steddfod, mae o jyst yn gyfle i fod dipyn bach yn tynnu blywyn o drwyn unwaith eto, jyst cyfle i ni chwerthin ar benna'n hunan dipyn bach. A dwi'n meddwl bod o jyst yn gyfle mor braf i chi gael jyst ista i lawr o flaen y cyfrifiadur a mwynhau rhywbeth sy'n hollol wahanol i bob dim arall allan yna. Fel rhan o'r ymchwil o wneud hyn,
Nathon ni'n tair a Sioned Edwards ar Steddfod cymryd hwn mewn noson Murder Mystery ar Zoom. Ac oedd o just, o'n i'n chwerthu'n trwy'r holl beth, o'n i'n meddwl bod o'n gret. A gobeithio fod just y profiad yn hollol newydd a bod neud i bobl chwerthu'n. Dyna ydy'r pwrpas, dwi'n meddwl fan hyn. O weld y fideos, dwi'n meddwl yn sicr bod ni'n mynd i wneud i bobl chwerthin. Felly, yn union fel mae'r llyfrau yn neud i blant Cymru chwerthin. Felly, o'n i'n meddwl, diolch i chi am ymuno fi, ac o'n i'n meddwl, mwyn torri blas o'r llyfr newydd sydd i ddod, mae Ffion mynd i ddarllen chydig bach darna o'r benod gyntaf a'r ail benod, jyst yn i gael gweld beth sydd o flaen Clem, Dilys a Derek pan maen nhw'n mentro yn y llyfr i faes y Steddfod. Felly, Ffion, pan ti'n barod, fysa ni wrth yn boddau'n clywed. Roedd hi'n ddydd Gwener braf yn gwyliau'r haf, ac roedd trio yn llawn cyffro. By'r tri yn edrych ymlaen ers misodd at y diwrnod hwn am ei bod nhw'n cael trip arbennig gyda mam Clem. Yr Eisteddfod, meddai Dilys ddyfeisgar. Roedd y tri ffrind a mam Clem yn eistedd gyda'i gilydd ar dren, ac roedd hynny'n ddigon o gyffron ddo'i hun, achos mae pawb yn hoffi trip ar y tren. Fedra i ddim aros. Ydy hi fel Eisteddfod yr ysgol? Gofynnodd Derek Dynamo. Ew, nac ydi, atebodd mam Clem. Mae yna gystadlu wrth gwrs, ac mae yna lawer mwy na hynny yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae o mewn cae mawr, ac mae yna stondiniau bach i chi gael prynu pethau. A bwyd, ac mae yna ffair, ychwanegodd Clem clyfar. A llefydd i weld crefft a lle i chwarae pêl-droed, mae yna lwythi o bethau i'w gwneud. Aeth mam yn ei blaen. Byddwch chi wrth eich bodd? Roedd Clem clyfar, Dilys ddyfeisgar a Derek Dynamo yn gwneud popeth gyda'i gilydd ac yn mynd i bobman gyda'i gilydd. Roedden nhw'n ffrindiau gorau ers blynyddoedd, ac ers iddyn nhw ddechrau eu criw trio, roedd y tri'n cael anturiaethau gyda'i gilydd o hyd. Ond bod trio yn treulio cymaint o amser gyda'i gilydd, doedd Dilys ddyfeisgar na Derek Dynamo eriod wedi bod yr Eisteddfod Genedlaethol o'r blaen. Wrth gwrs, cystadleuaeth goginio oedd yr Eisteddfod i ddechrau, meddai Clem clyfar yn holl wybodus. Roedd pobl o bob rhan o Gymru yn dod yna i goginio, ac wedyn roedd yr enillydd yn cael bwyta popeth. Pobl bach, doedd o ddim yn mynd yn sâl? Gofynnodd Dilys ddyfeisgar mewn pymbleth. Wel, oedd weithiau, atebodd Clem. Dyna pam fod prif enillydd y Eisteddfod angen cadair, a mi fod o'n gorfod eistedd ar ôl bwyta gormod. Wyddwch chi o ble mae'r gair Eisteddfod yn dod? Ble, gofynnodd mam. Oedd bob tro'n falch iawn o'i mab Clem, oedd wastad yn swnio fel petai yn gwybod pob dim am bopeth. Wel, Eisteddfol oedd o i ddechrau, ac mae'r gair yna'n dal i gael ei ddefnyddio, a reisteddfol hefyd, os ydy rhywun yn cael gormod o gyriau reis yn yr Eisteddfod. Fe fyddwch chi'n siŵr o wybod mae lol llwyr ydy hyn. Doedd yr Eisteddfod erioed yn gystadleuaeth goginio, a does na ddim ffasiwn air a reisteddfol. Gwell peidio a'i ddefnyddio, neu bydd pobl yn edrych arnoch chi'n wirion. Bobl bach. Wyddwn ni ddim am hyn i gyd, yn dwyt ti'n hogyn bach clyfar clemiw. Hei, be di hwnna fanco? Gofynnodd Dilys wrth bwyntio drwy'r ffenest. Roedd yr adeilad gwyn yn edrych fel cyfuniad o ysbyty a phabell, ond roedd o'n edrych yn gyffrous iawn. Dyna'r pafiliwn, da ni bron yna, loeddiodd Clem yn llawn cyffro. Doedd mam Clem ddim yn gwisgo coler yn aml, ond roedd ei gwefusau hi'n binc, a blew ei llygaid yn las ar gyfer ei diwrnod yn yr Eisteddfod. Gwisgau'n wahanol hefyd, yn grand iawn. Dywedodd wrth y plant y byddai'n cwrdd â nhw ar ddiwedd y pnawn ac i ffwrdd â hi i grwydro gwmpas y stodynau. Roedd trio wrth i boddau,
Roedd cymaint i'w wneud yn yr Eisteddfod a chymaint i'w weld. Dyma'n union y math o le mae angen trio, meddai Derek Dynamo gan syllu o'i gwmpas. Da ni'n siŵr o ddod o hyd i ddargelwch ac Antur yn fama. Mae'r Eisteddfod yn anhygol, meddai Dilys. Oedd wedi gwirioni, dwi eisiau dod yn ôl bob wythnos. Hei, edrychwch ar y boi na, mae o'n edrych yn od iawn. Pwyntodd Derek draw at ddyn oedd yn brasgamu dros faes yr Eisteddfod. Mae o siŵr o fod yn gwneud rhywbeth drogionus, tybed am wnaeth o ddwy'n y mwclis enfawr na sy'n rownd diodd. Twpsyn, chwarddodd Clem clyfar, yr archdderwydd ydy hwnna, fo ydy'r dyn pwysicaf yn yr Eisteddfod. Pam fod yn gwisgo fel na? Holodd Dilys yn amheus. Mae'r archdderwydd yn rhyw fath o ninja Cymraeg, a dyna ydy gwisg traddodiadol ninjas Cymraeg. Syllodd Derek Dynamo ar yr archdderwydd yn llawn edmygedd. Dydy o ddim yn edrych yn hapus iawn, meddai Clem clyfar. Be am i ni fynd i weld beth sydd o'i le, efallai ei fod e angen help gan trio. Felly ffwrdd ar tri ar ôl yr archdderwydd. Roedd o bellach yn sgwrsio gyda dyn mewn siwt, ac roedd y ddau yn edrych yn ddigalon iawn. Cododd Clem clyfar i fis at ei wefus i wneud yn siŵr fod Derek a Dilys yn cadw'n dawel. Dim ond 2 frawddeg glywodd y tri, ond roedd 2 frawddeg yn ddigon. Ac mae'r seremoni cadeirio pnawn ma, meddai'r archdderwydd wrth y dyn mewn siwt. Ond fedrwn ni ddim cadeirio heb gadair. Does dim sôn amdani, mae rhywun wedi mynd â hi. Edrychodd trio ar ei gilydd, ei llygaid yn llydan fel soseri. Diolch yn fawr iawn i ti am hwnna, Fion. A di Manon ddim yn mynd i ddeithio ni be sy'n mynd i ddigwydd nesaf, achos bydd rhaid i ni gyd ddisgwyl tan mae'r llyfr yn dod allan. Ond di gwybod, dwi yn ystod darlleniad mae'n gallu gadarnhad bod yn cyrraedd Pencadlys fory yn Aberystwyth, felly mi fydd y llyfr Trio ac Antur yr Eisteddfod ar gael ar y gwefan ni atebol shop.com neu ar wefan Gwales, neu wrth gwrs yn eich siopa llyfrau lleol. Yn sicr wythnos nesaf ymlaen, sef wythnos y Steddfod sy'n amseru perffaith wrth gwrs. So, diolch Manon a diolch Fion. Mae wedi bod yn hyfryd jyst cael sgwrs am y gyfres yma. Da ni wedi gwneud lot â hi dros yr wythnosau dwytha rhwng bob dim. Os oes rhywun eisiau dod yn aelod o criw trio, mae'r croeso i chi anfon e-bost. Da ni'n deud rhwng 5 mlwydd oed a 12 mlwydd oed, e-bost at trio@atebol.com. A fe gewch chi fwy o fanylion a rhif aelodaeth a popeth felly. Ac yn bwysicach wrth gwrs, os di rhywun, a dwi'n gobeithio bod yna lot fawr iawn ohonoch chi eisiau ymuno efo ni ar gyfer sioe ryngweithiol ar Zoom, Trio ac Antur y Goron y tro yma. Fydd yn cael ei chynnal o ddisgwyl tan dy Mawrth fel o'n i'n sôn yn gynharach. 3 sioe ar gyfer plant a theuluoedd, a 6 o gloch nos Sul, nos Lun a nos Fawrth. A wedyn y sioe chydig bach wedi addasu ar gyfer oedolion wedyn am 8 o gloch ar y nos Lun a nos Fawrth. A mae modd cofrestru a mae'n ffurflen arbennig i wneud hynny ar wefan yr Eisteddfod. Felly, diolch Manon a diolch Fion. Mi welai chi ar Zoom yn ystod yr Antur. Gret, edrych ymlaen. Diolch. Diolch yn fawr. Croeso.